Утюгиня Болтон Сахабистина Лохтохтора, Тергем Бери, Хангасулун, Покровская кора Кагалчатыр, Бигуина Покровская кора Тамана Гневердаха Сколотыгар Келлибит, Бигиня Оскола директора, Спиридон Спиридонович, Шишигин Карсер, Утюгиня Спиридон Спиридонович. Утюгиня. Ага. Джибу, Бигуина Тана Кепсативит, Ксюнити Ландшафтный дизайн, он на Бо, Пютео Чугей Сквер, Барабити, Олтуна Болога, он Орьехпит, Кепсихпит, Кюрьохпит, Оттан Кепсативит, Кирьехпит, Нине, Кратик, Оскола, Тистория, Тинсигати, Хаин, Бубен осколага, отут сыл дек дәуки бар бланди. Без колот хамас лугар кадиас оскола. Бейдне витна тәрелле вит сина бар, он нәктүнгә бар. Бейдне үз сагына нахтақа. Бу юлбекке үлгә сүз отып бе сагын толықтақ, арылы бұта болықтақ. Тан оскола бұт, бұ Иван Михайлович Яковлептен оскола директорынан үрсілірге үлгә вит киятнан. Так, не бо та за школа не тут торгута, директор дивиден, Хангамаска Бастык та за школа деха. Он на кине бир святуа бы школа вот гор из Маткала Аритер Буки, то гнче то все залтон алта лаха республика Юсорьонга он на корака Аллутра. То он та лаха белюге, коротко, бухан ласка, он меня, моя таскова, из Макласта разлутра, он на аритер будет нулях, он на там был, а на скула кирем бран кабинетная система, лоха кирем архидах, из кирем, кинеха, олх, кинелерин, а на бо, скула из Булгарии, мотах Россия, даны, Союз, когда она вели бита скула. Там, блин, была бега скула, Алтавичек огылай болар дека үйренер. Быйыл 515 оға. 39 оға бітерді. Оны арылы бұт біз маркалағы мүлінгерлі үлілі тұрар. 15 оға бітерді. Онтан ол 39 бітербі бұт бұт сниктер бұттан алтата қығыл көмес медәлі. Быйыл тұтанлар өттілер. Там у нас коловатер, хайс колах веретиге ген би директно бит, он на тох, он на тон, а скол урок кенитен би юрхтаенге балкон доктун урот, он ге итиге, он лор итиге, он он республика билдер о инкюан самала вархангла чандиен, рена директно лар вот мастерской дарбутер, он у мене Уганалар, улар, у нас шаг буду шеягин, син сиди лахты кота вот тяну вот. Ага, хочу где. Все, пози, это я оско, это история тен карты сидеть так пяти, а ну антуран бутон, то стах, доктор Кирихайн, бо оско лати нигере ствер тут зубы пяти. Бо я тон бо салер ля улар ки, бо манник упас этун карди, ю нобсенен директор ки тен пяти пяти стах пар бладими. Мне бьем уорта, потом бьем дяхай, то я хай, я мне Урсула Ргаускова директор мне лебде, та за скола, ну тут тарбики его лучше, чем Чулугар. Махта Селени Тигер, он была на бу, эти спонсор Дарида была, он на бу, Сану Тугаря Арги, бу, Хюнда, Ухай Питнес, я бы на бу, Келени Хен Букардюс, на хай Чуиди Кирке, на хай Турес Квиргет Киргетер, он на бу, Сквир Бутин, Блин, Баранкурион, он Ария. Сквер қаққа сылақтан бұланданан жабы олыққа келді? Бұл осқолы ұттағыр құрық мағыстары енер оларды ғатыр әтеу үттаны бұқ өлі. Бұры құған болан бұлы, мана әстері естілі өкеніттен арас рұқтар. Почывыта құған болан олық масалының үйіммет еті. Жөйді қонтын бұл кәлін хевеккел ұрдығы бұланнымы бұт. Оныннаттан кемеға слескос директоргер. Устинова Барбара Михайловна были Россия герои гор, были герои гор. Стиви перевелев те, то хорун кататен ден, он на тон, а че на келен горах ден барам бандук манду. Мы кондеро гэрган алатим, баратан, но иннери да волун, просто че дик борда волан ордан, кергетен ден, он тон, учитал бут, но умап Михаил Моисеевич, тен черчение шуталавар, турут-турут. Народ мастера, кине проехал рута, дизайн. Он там была на Варваре Михайловна,
тун тротуарын пока шевенкана кутундиан баран бейте тулланан төт улахан китайская самосвал туу булан көмөлөш бите шевенканы да ону тун учитал эрдендер учиталларым сайын устата ванык таган тротуар курдук купупут тротуар тутту билен тран токтон алынар бай плиткаттан окуна мана плиткадан кайын пока болар кыяптысы болон ол шевенка тегепипит ол тегетер бидер апалып катын деп тапыт Мамедов Алексей Левитович көмөлөш бите оны сайын устата Михаил Моисеевич эрден нуру алайын болоттор көмөлөнөрөн тротуардарын оңоттамырын шевенканын купупут. Ага, тоа ти битер бубане на минен хачи телеме тоа бубарта джон кеметин оглуна. Тис тоа бубарта бубарта терпиттер оглор хучиталлар он выпускник теркомдерне. Ага, сеп он там бу оглор дуга ким не ахкам лесилер биологија читалар е ман нуле хелер ду. Оттан биологија читалара он ола на зивекинен хевлен јарк на хучиталлар баллар. Улехиттер баллар, тех улехиттер дагны бары тохтамыт Шевеккетин арасадатын булабыт. Ол 5-6-15 ого терпеттері бары күхін ұстата, күхін сас болы да Шевеккел ордын арасадатын мүнен аңлалар. Оны биология шыталлара бұланыңлар, қанны-қанны Шевеккел ұрықтаған. Оны туынан құшыталлар бұл, манна таққан олардырға участақты ақтар. Бұл қолуыры начальный кластар, олырды бұттыра бұл. Ол үтті русоветтер, үтінден математиктер ден. Чөбәді қарап бітті. Үлдестен, онын тоқтылар. Чөбәді. Сөпотон, бұ оғону етеге, бұ манны ландшафтын дизайн, осын себеккеге сыстағыз болудығы берері? Отын бігі ола бұл, бастатан тұрын қорап бұтын, тұпсырағаты болық бұтті. Оның бола өтіріп, оғылырға ола тұғанның қорап бұтығар бігі Мені тұғы кәрі үнінен ағар кәлін. Кәрі көстіңі оңырға күттігістап болалар. Тұғыны оны бұламық болана дейінен, оны ол хевекке көкірірге лағырдар өлі лектақтыры. Бұл 5 жыл тұтан барамыт, олы тұпыт 3 жылы. Оны айынын ұқытар ғасығы сұтын қомы өргеген көмілі өретілер бұл бұйыл боланы қаяны рейбаты өт. Олар арасады болалар, олар дұрға, маған олар дұрға, олар көмілі өлер өнна бұнна. Бұл барыта Тернатуян Перегунай тағына қалпыптын олар барыта тас бұттыра. Насилканан, насилканан бары бұнны көлді, бары көмілі өн таған. Олан барыта олар, ұшыталар. Анайте аграждениетін боланы. Бастан тағалыр бұдар қатшы бұсуақ болан төбелігін барам мұнияққа бір күнна қамнашпытын берілген ұшыталар үттірінің үліхеттер, атын үліхеттер бары күттігіміт. Қақастанын бұппыт, оманы ғы арқылан оңыролдыр бар, әрге масын ауытын атылан. Мәңілі-мәңілі болар. Атылан мұтанын төлігіміт еті. Шөй байы сақалығына мен Сакастане тоа го нале граждане, корака морто дури. Оно корака, дрелите не било многу. Сепане, ти ја сте оно, тоа на олорбук, мене кое рако растеналар. Оно тоа на, мене кое рако олорбук растена, се дрелите лермие, дрелинехтерен шеп. Оно келин, мене ити ербек, Аллах еве келери олорда мора мат питовник оди олорда олорда, тоа дрелите лерине белхтен. Оно тархатар бұл аннақ бұд. Хачу көйде, онында бұл кесе ненарыға ранан скамейкалар тұр ол бұл көтті? Оны бұл скамейкалары... Қаттан кәлі әжі бұл? Бұл пүсініктір бұд. Бәліқті әбіттір бұл. Ағын үш ұллақ бұл пүсініктір бұл кекке. Беға үлілер Кириллина Сардана Алексеевна ден білетекір бұд. Кені бұл бірге Онтан бұл маны оланы 6-19 сұллаққа бітер-біттер бейін сұллары болдағы дей. Бұл 19 сұллаққа. Оны мұстан кіл біттері оны Андрей Савиш Барисап, Беға үйлілері Дмитрий ва Юлия Ленишна, оны маны гимназия үйлілері Андросова Аграфияны Ленишна. Оны мұстанлар, оны таққа болан кілінлер бейін сұллақ. Вопус не их теркален на русском языке.
Белахтан тұралар, кәлі-кәлі мұнын оларан айнен алылар. Бұл үйренбіт осқолайғыр мақталарын алып бұманы көрдің білгенлерді? Бейінсі қоламарын кәдәнлер. Әші бейрендіріне. Мен әппедің ұлттан алтағылаққа. Маяға бізіма бастыға ғылығы, бізіма қыласқа үйеріне кейді бітім. Мәң қаласқа. Алтағын асылаққа бітер бітпіт. Бейінсі ұлттан алтағ Акациялар алан олар дұғыттыра. Те тұралар. Бұ тұралар де акациялар? Бұ тұралар. Мен анны қыласыныптырым. Бейлер әкөйен кәлбәт таңы болылар. Бейлер атылғаны үппіттіра ол тұрар күйоқ. Мәң қаңылысқа тұрабыт дойды тұр үлілі. Үлілі қамсы хидер Арманова, Прасковия, Георгиевна үппіт акацията. Мен анны Оно было шлифто полегив кентевич, ден институт пистех проблем, эрхалай бит доктор технических наук пар. Оло дуот ма, энник бу история лагаря. Ага, чуди. Сурен себе кидар там инкарар бинен петунилар, бола даревит. А то онук на кинлер эр юнеллер он арасы мнях полалар. Олейнан Осыған білілерде қапырға қосыбекке көріте сейті олық бар ұсыдырғы, онынтан үгіз кейі сөбілерін олардыр. Оны тағынан шафрандыр әме балдыр әбет патсолынықтары онын олардыр әуіп кетті. Патсолынық үші бар онынтан, бен боланы өр шырлағы үн әйелері өбілерін оларды ақыуын, тілге әвәрданы, дельфиниум. Оның онына олардыр бей бен ұжастық тақпын. Оның оларды оттын әме интернет үлігіттір әкенен оларды олар. Оның ол кәнеке төрін ұлыла ұт, атын қорат үшкі өттірігер, маңның оңырдықтырына тарқатық бұд. Аға, бұл қаған сас ғым еттін орның салатық қатты сіреттілері? Сас болға бастан бұрын қаға бұд, білімне бұд. Он кенеттен әтуаққа үйрақтылы бүтін кені білей зылас болу бүтін кені ұрды бұды. Ол еніне кені бұға әтуаққа жәйгер аза сағада білімнелдер. Бұл ғана акацияны көрі бүтті? Бұл акациялары әтуаққа сұллағаты. Ағуан бес сұллаққа бүтір бүт бұпусниктір біліқті әвіттірі. Оны бейіқа Арманова, Италинова, Леремна, Еннашаны класқа үлілер. Кені бейгі өрімет оғылыры алынып біліқті әвіттірі. Мұны кәнеге күріеміт олық үшіғай мұны ол бар күрді құлықта. Әй, әжі өйті. Онын, де осы үнін да бұл народ күйе, көмел күйе дейлері жақты. Бұл интернетім үлігіттір оларды ұлт оқтыра. Бұл кенілер маңығы интернет тағыр оларды ашылар. Қоқия. Бұл титония дейіні бұл бұр оған ұлатты бұд. Чөбәді көмітті. Шөйді үнлер тоқаты. Ябылынылыр бұтын мәйдер әбет. Бұл ана душистый табак, да? Аға, душистый табак. Бұл әлбақты болыры дұғынна. Чөбәді көмітті рем Выпускниктер бұд. Икі ғылағыта оларды бұтыра бұ. Онтан бұйылғылар кені бұ. Выпускниктер үйкөз күрдігі қолын нек олардар болаларда бұл? Оларды олар. Бұйылғы выпускниктер оларды бұтыр. Ябылың елірі бұл күрі. Өте келерге нек өйісіна қантан келері ән бәйін ұйыққа маңдық ден бар әбіт өтшоғыны выпускниктер қайатырданы бітір әсілдерігер мас олардықтақтыр, үнәй олардықтақтыр ден бар. Оттан бұл үшкевер бар болу оттан оларды олар ұрыптаны хин оларды хатыры жевет. Өтәуін не бұл маңдық өйін үмімет еті оларды хатыры. Оттан бұрын үшеді оңыр оқпыдыттың. Наға кәлін өбілілдер қатысқа төмірілер. Оны кә? Оны самый главный тоғы ұрқын әті асывешене. Асывешене тен қайдан ұрып бұның дейін тұл күйдір әжевет. Оны бұл ол бұр күтігінден ең ұрым дейін әртім. Онтан тоққа ректайымден тірілтені білер болақ өтті. Білебет. Ол директоры, генеральный директор дейін бұл. Апанасий Владимирович. Киприянып, мұны керемен қатысқалары көрдірір боламыз. Мұны кескевер оңырды ұғыт асевшен еңір орғына өттен ұлтын. Оның ашу өттен, кені тақырды үстіқі дегенін
комлячи да ох. Это спонсор да ну по. Тора еще и была на тора ванны. Алтимик да ох как бы да хана ну комлячи. Это ол апнаши Владимирович школа терка мета пенесная льдах. А школа игра эти вешал кого-то не ромонгенье. Топсара на орка курук комлячи. Он там был мане. Карамба на хашеве тала баском грамбиренье. Он на тоха. Мене барстой он ромогадета. Ол буркетиза он ромдия пин глимата. Бейте дизайнер не там. Карен мараннер штохтаннер. Бланы не пута. Тохту литаватта ден хай. Манных эн оттар папын ен так бэм ором бирем. Эм тэвэгон эрэтын рома ем барын. Бу бэйл хас холбата. Карана болла холбата хабу олох бейте тох курдук. Кивэкки курдук. Да, чуди. А то помана, какие нюты не меня хард сканы, когда я опять бар крашлер тигер. Ага. А то спирдо на вишалах кадуктаны, какие вода, бу кадуктаны кемали хоре бити я хага, вас полагабди. Народ какие кемали какие день кадуктаны спирдо бити. Ага. Бу буты гаю на ревекке, оно гала нола ду пути чуди, бает бу барешку снито один дельфиниум бигинова. Ай. А то помула дельфиниум нарву тохтан харлывади. Бастам анчайчой была, был блин, был крывает орден террора. Был в Аннухе веке по Куровской стон Тарханы Магарват. Аннуарар, олатунда жүйіне тұрар. Аннуа тұратуар ғыбы ғыттан ғытта таққан келер. Аты бұл маңында сыйыс отын неген үргүрге анал, ене субол түнікеден оңыр отты? Отын тұққа білесе аш боладан бұрын білемін ебет, онтын бұла оларды ғыт. Оларды ғыты ғына сыйыс отын бұла таққар. Оны бартын ғыбатниктан ұшыдалар опыскалы жер балықтарына ұшастатыстары келін қолмайын баралар. Көмілігінлер бағы олар көмілігінлерілер. Әбет әттір өппеттері де көмілігінлерілер. Бәйлері оны жарықтан алар. Бұ дельфиниумнар ұманлықтары бейт арқатықты аққыт. Бұ ғылай бейті тақсы тұрушы бүкке. Оның кәп бұ бәйтін семетін ғамбарын бәйті тақсы тұрарда? Бастан ғоқ бейі расадыны олырды ұ Он такой маленький. Айлхай винер, когда мы садовые мева, был садовый вариант, садовые, был манно быть не дельфиниум был так, именики. Он на. Ол дельфиниум, он на того баратун так хотел так. Тут еще школа, а галлергар би двух, двух тары, умотан ревинелер албу пузатан белахта беси пит. Еще школа, но и на второй был так, второй Еще урон только редакция вот так регионала до утра, олар бейлере. Оло, не, оно и не рулах так. Осынен мынык, оно вон рулпуттан кей, хадерак я астынар. Топинамбур де? А топинамбур была на МТАХ тилдер де, кейдер увиеты гарин, иннулинна, иннуи составы гар. А, туын, туа, сахар, сахар да дядынар, девет да дядынар, туа, картошката. Картошка-то тухалахая. Он на кем? Он там был биол... Декоративный сырлах ладот. Декоративный сырлах ладот был. Дендар нахай, келер, только тыллалик. Туннана, манна сахапка еще заявят. Он на кем? Ага. Он на... Оттам, динен, кене тарханам мене барар. Кебекке онан хоче тохтава пут. Битинни, мана топинамур болланы мен. Тохтана нары икрытык, тохтана ладот. Ага. Мериден. Месте тенере. Бувала не чува тоа кој дава каде бардем види кој унел лоптар. Бу бу илга. Тоа бархат се барде. Бу илоктар бу ил била на наранан ете рахна. Да, кереди. Кенен се варен е таа тохтан истакпитне. Се дизајн во прва. Се тухстан се еден ја хаполади. И тохтар каде се во пу во цатен каде хивестакпит. Тоа на олор каде тох мена. Мастер-класс, и ну так так тогда был пандемия мейдер. Учителы лус район учителям хумиен, мы на семинаре ин была на пандемия была так. Калантура, но там был хотя бы онлайн.
Я хочу, чтобы ты не стеснялся, а чтобы ты мог курдыхананным дякать.
Ага, чекай. Ага, махтабох, ты спит, спит, спит. Ирину, Стен, Колодельников, Иван, Конно, еще он был комга. Она, он мой хрен, блин, не гох. Окон махом стара, он был хом странник. А когда номер его бакка, а там дом ктар юрдук это делар. Окей, ну лакомус кутта хави кинди бо, кутан он был тут видеть, как гарами, еще бы хомус видеть давали. Он чара сах, вот он хомус тат там. Амма. Там был Алтон, Алтон чел, Алтон такал, договором стоит был, а там договором было. А что ди, мы слая чер был пока за аяр кутаки. Да, чего я хочу сказать, все фото, которые я читал, мы не бегаем, мы тахарим, мы не тимитивит, это не волнует, мы все халы.